Mark Riwa taku ingoa. Noho au i konei. Ka au i roto o Ngāti Te Paremate. A i roto hoki i Ngāti Pare o Waione. A i roto hoki i Ngāti Rore. Koina hoki ngā, ka, ngā hapu. E rua pē ngā tāngata Pākehā i puta mai matatau ana i te reo. Koina hoki te mea pai rawa atu mō ngā mahi kei roto i te whare nei, mō ngā mahi i moemoeā e ngā mātua i ngā Ā, koina hoki te wawata kia haere tonu ērā āhuatanga katoa kia puta mai ngā, ngā tauira a te tauira te reo, kaha ana ki te whai i tērā huarahi. Ā, koinei, ki inoi pea ki te rongo kia tū tonu tēnei whare mō ake tonu. He mea pai pea. Me tū ēnei hei tauira mō ngā kura katoa. Mō ngā kura katoa. Ahakoa, ahakoa nō whea, ahakoa ko wai, kia pupuri tō tātou reo me ngā tikanga. Ko wai ahau? Ko Haimana Murahi, nō Napinapi marae, i raro hoki i ngā rekereke o taku maunga, ko Kahuwera. Kahuwera maunga, Kahuwera wānanga, Kahuwera mauri. Te wā i haramai, ko au tētehi o ngā kaiako o te kura nei, kapa haka. Nā mātou i pōwhiri te whare nei, kia tū i konei. Ā, nāwai, nāwai, ka whiriwhiria rātou mā, me pēwhea, me pēwhea, me hanga he ngā whakairo i runga nei, nā ka mahia rātou mā i, i te wānanga o, o Aotearoa i, āe. Kia kaha ngā ranga, ngā rangatahi ki te haramai i roto i tēnei kura. Ā, kei konei, kei konei te reo o tātou, kei konei. Ehara e waho. Nā reira, mahia, mahia ngā kōrero i roto nei. Kei konei te, te whare, te whanga atu nei mō rātou. Kia ora.